The Chin Post zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Nohawng ni 21 zanlei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu sac ralkap pahnih CDF Hakha sinah an lut. TNLA sakhan a luhhnawhtu sac ralkap le TNLA kahdohnak ah ralkap 15 an thi. KNU le sac ralkap thlakhat le cheu chung kahdohnak ah sac ralkap 365 an thi. Thawngchimnak kan thawk cang lai, mah ruat farm bawl ka si. Nizan February ni 20 ah sac ralkap pahnih CDF Hakha sinah an lut. Chin ramkulh Thantlang khuachung i a ummi Battalion 269 ralkap pahnih cu hramhram in uknak a latu sac ralkap rianṭuannak kan duh lo. Mipi dohthlennak ah kan i tel ve lai tiah meithal zun hnih, meithal kuan mu 674, magazine pakua, kuthlot bomb 460 mm kuan thum le a dangdang thilri hna he Chinland Defense Force Hakha sinah an lut tiah theih a si. Atu bantukin Chinland Defense Force Hakha sinah lut in dohthlennak a tuahmi hna cu lunglawm tein an cohlan hna i minung pakhat ah phaisa sing 30 an pek hna lengah a himnak hmun an phak tiang ṭuanvo an lak hna tiah theih a si. Chin ramkulh Thantlang peng ah MPT phone line a ngah ti lonak thlakhat leng a si cang tiah theih a si. Phone line aa tlaunak thlakhat leng a si cang. Ramchung ramleng thawngpang i thanh khawh zong a si ti lo. Cu hlan ahcun internet line a ngah lo zongah phone chawnh tal a ngah i thawngpang tete cu kan rak i thanh kho lengmang. Atu cu line a thihnak a sau cang caah thawngpang i thanhnak hrim ah kan buai ngai tiah tualchung mi pakhat nih The Chin Post ah a chim. Chin ramkulh caah rampi chawleh chawhrawlnak budget chungin chiat billion hra kan pek hna i cu vialte cu Chin mizapi hna nih semrel le kilven thiam dingin Min Aung Hlaing nih a chim. Kokek pawngkam harnak tawlrelnak budget in chiat billion 400 cu rampi ṭhanchonak caah hman dingin saduhthah a si i cu chungah Chinram caah chiat billion hra hi pek nan si tiin kum 75nak Chin miphun ni ah atu bantukin Min Aung Hlaing nih Chinram sac sinah ca a kuat hna tiah theih a si. Cu pinah Chinram ṭhanchonak le ukhruainak kongkau ah tlam a tlin khawhnak dingah Tedim le Paletwa pengkomh ah kauchapnak kan tuah i Chin mizapi nih bawmhchanh dingin Min Aung Hlaing nih cun a chim. Min Aung Hlaing nih nawlngeihnak a lak hnu kum hnih chungah atu bantukin Chinram caah chiat billion hra pek ding a ti ko nain sac ralkap nih Chinram chungah tualchung mi inn 1484 a ciam cang tiah February ni hra Data for Myanmar nih an langhter. Sac ralkap hi kanmah he hmuitinh aa khatmi hriamtlai phu NUG le PDF hna he a dongh tiang kan doh lai i Chin miphun funtomnak le Chinland sernak ding caah stakeholders hna he rian kan ṭuanṭi lai tiah CNF nih kum 75nak Chin miphun ni camtuak ca cathanh an chuah. Chin ramkulh khuapi Hakha sac nih February ni 20 Chin miphun ni lawngah mei an hmit lo tiah theih a si. Sac nih Hakha khuachung sang tam deuh ah caan hmaan tein mei an kan pe ti lo. Nikhat ah suimilam paruk chung lawng an kan pek. Zan ah cun an hmit lo tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Sang tam deuh ah nikhat suimilam paruk chung lawng mei an pek ko nain Chin miphun ni lawngah caan hmaan tein mei an kan pek. Nikhat chung lawng mei an hmih lo hi cu an miphun ni ah an hna ngam deuh hna seh an kan ti bia a si. An kan dawt taktak a si lo. An vehlei hi Chin mizapi nih kan i zumh ti lo a hau tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Hakha sii-inn line in a kal i electric mei a lami sang vialte cu chun he zan he a mit bal lo. Nain kadang line in a kalmi electric mei a lami vialte cu zan caan lawngah caan hmaan tein a ra. Chun caan ah cun suimilam paruk chung lawng an kan pek caah rawl chuan khinnak kong zongah harnak kan tong tiah a chim. Sii-inn line in a kalmi electric mei a lami sang pawl tu cu chun he zan he a mit bal lo. Hi bantukin sac nih thil an tuahmi hi cu a dik lo ngaingai. Khoika sang paoh ah chun he zan he an kan pek awk a si tiah The Chin Post ah a chim. Hakha sac nih a dik lo ningin me an peknak hi kum khat leng a si cang tiah theih a si. Kan hnulei January thawkka ah an rak kharmi ramleng kalnak passport sernak zung cu a rauh hlan ah an on ṭhan cang lai tiah sac chimnak nawlngeitu Bu Cho Zaw Min Chu nih BBC ah a chim. Ani cu fiang in theih a si rih lo nain passport zung rianṭuantu cheukhat nih cun February ni 24 ah a si men lai tiah an chim. A luancia January ni hnih ah khan Yangon in passport zung cu system remh kan duh caah tiin an rak khar i cu hnuah ramṭhen le ramkulh i passport zung dang hna zong pakhat hnu pakhat in an khar hna. Cu tikah ramleng ah sianginn kai ai timmi, ngandamnak kong ah kal aa timmi le passport pe a duhmi hna cu buainak an tong ngaingai tiah theih a si. Sac nawlngeihnak an lak hlan ahcun passport tuah man hi thong 40 hrawng lawng a dih i atu ahcun singli in singnga tiang a dih cang tiah passport a tuahmi hna nih an chim. EU nih sac ralbawi pali telin minung pakua le company pasarih cu February ni 20 ah chawlehthalnak phihkhamnak an tuah ṭhan hna tiah theih a si. Sac nih nawlngeihnak an lak hnu in EU nih sac ralbawi cheukhat cu phihkhamnak an tuah hna i February ni 20 chungah sac Energy Minister sac ralkap hriamnam cawknak ah teltumnak a ngeimi le ralbawi hna an i tel tiah theih a si. EU nih phihkhamnak an tuahmi chungah sac nih an rak thahmi Jimmy le Zaya Taw telin minung pali an rak thahmi hna aa tel vemi Yangon ramṭhen chawleh chawhrawlnak minister Myo Min Aung zong aa tel tiah theih a si. Cu pinah Cu pinah Quartermaster General Office, Directorate of Defense Equipment Factories, Office of Defense Procurement, Asia Sun Group, Dynasty International Company Limited, International Gateways Group of Company Limited (IGG) le Sky Aviator Company Limited hna zong phihkhamnak an tuah hna tiah theih a si. Sac nawlngeihnak an lak hnu in EU nih ralkap he aa pehtlaimi minung 93 le rianṭuantu bu 18 an si cang tiah theih a si. Paku ramṭhen Ṭhanṭapin peng ah mitlaih dingin a kalmi palek cu PDF nih lamhruang in an kah hna caah panga an thi. February ni 20 zanlei suimilam 4 ah Ṭhanṭapin peng Nat khuami nu pakhat tlaih dingin a kalmi palek pawl cu Muaipuai PDF nih an kah hna caah panga an thi i a tangmi palek cu an zaam tiah theih a si. Nat khuami nu pakhat cu palek pawl nih motorcycle pasarih in tlaih dingin an kal i Nat khua le Citaw khua karah kahdohnak a chuak. Cu hnuah battalion 73 in hriamngan in kah an bawmh hna tiah PDF ralkap pakhat nih a chim. Cu pinah Sagaing ramṭhen Kalaymyo khuahelnak lam pawngah zu dinnak inn a ṭinmi sac ralkap pathum cu February ni 20 ah kah an ton caah pakhat a thi tiah UGF Kalay nih an langhter. Cu kahdohnak ah UGF Kalay nih meter 120 aa hlatnak in sniper in an kah hna caah ralkap pakhat a thi. Ralkap pahnih zong M16 le M4 in an kah hna i hliamhma an pu ve. Cu hnu ah sac ralkap 50 hrawng nih an rak bawmh hna i UGF Kalay phu cu hnu an kir tiah theih a si. Sian ramkulh Cohme peng TNLA sakhan ah rallam a sialmi sac ralkap le TNLA kar kahdohnak a chuak i sac ralkap 15 an thi. Hriamnam le zenkuan zong kan lak tiah TNLA nih cathanh an chuah. February ni 20 zing suimilam 7 le cheu ah Leshio hrambunh Sakakha 16 Khalaya 68 in sac ralkap 60 hrawng cu Nangkhung le Lansung khua um TNLA sakhan an luh hnawh i kahdohnak a chuak tiah theih a si. February ni 20 zing suimilam 8 hrawng i sac jet fighter le helicopter nih hriamngan in kahdohnak an tuah i suimilam 9 le minute 45 tiang kaphnih kar kahdohnak a chuak tiah theih a si. Cu kahdohnak ah sac ralkap 15 an thi i panga hliamhma an pu. An meithal zun hnih, seh meithal zun khat, RPG zun khat, kutcheh bom le ralkap thilri dangdang zong kan lak tiah an langhter chih. KNU hmunram January thla chung kahdohnak ah sac ralkap 337 an thi i KNU Brigade panga hmunram ah February ni 15 tiang kahdohnak ah ralkap 28 an thi tiah KNLA le KNU Brigade panga Muṭaw nih cathanh an chuah. January thla chung Karen ramkulh ah sac ralkap le KNLA KNU kar kahdohnak voi 333 a chuak i Sac ralkap 337 an thi. 280 hliamhma an pu. KNU KNLA lei in ralkap 24 Sawngram le miphun caah nunnak an pek ve tiah KNLA nih cun an langhter. Cu pinah KNU Brigade panga hmunram February nikhat in ni 15 kar kahdohnak voi 91 a chuak i sac ralkap 28 an thi. 11 hliamhma an pu tiah KNU Brigade panga sinin theih a si. KNU Brigade panga hmunram ah thlacheu chung kahdohnak a chuak i sac ralkap 28 an thi. KNLA lei in ralkap pakhat hliamhma a pu ve. Luttaw peng Sawmu Palaw khuakomh Tabaw khuami Sawmawng nu zong sac ralkap nih an thah tiah theih a si. Sac ralkap nih raltuknak helicopter in khuate, sianginn, leikuang le lohmun hna cu bom lung 40 in an thlak pinah ke ralkap nih hriamngan 18 in an kah caah sianginn le tualchung mi inn 26 a kaang tiah theih a si. Cu pinah facang chiahnak rawlbuk pathum, dawrkhan thum, leilawng pakhat, motorcycle pahnih, leithuannak seh pali, facang rialnak seh pakhat, Wi-Fi pakhat, meiseh pakhat le innsaknak thilri le eidin tampi an ciam tiah theih a si. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.